Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, comme d'habitude, hein, bienvenue tous les jeudis. Nou fé la kuizine sur Kanal Austral, sur Piment TV aussi, hein. Donc cette semaine encore, ben, nou fé des émissions de cuisine, encore une heure d'émission de cuisine, une heure de rigolade, une heure d'apprentissage, pourquoi pas, hein, dans cette émission de cuisine, parce qu'il paraît que na in bonpé d'moun, hein, enfin, i rakont amoin, i di amoin konmsa ke zot la, hein, zot i rogard lémisyon de kuizine, zot i pran dé not, épi apré zot i fé parèy, tousa, hein. C'est vrai qu'on a beaucoup de types de cuisine chez nous. On a la cuisine créole, bien entendu, mais pas que, hein. La cuisine malgache, la cuisine mauricienne, la cuisine des îles de l'océan Indien. Et des fois même, nou sort un petit peu plus loin la mer encore, nou fé un grand pas et nou sa fé de la musique même ke i sort un peu plus loin là-bas, en Europe, par exemple, hein. Eh ben, aujourd'hui, hein, nou néna des artistes qui viennent, des artistes de La Réunion. Banna, mi kroi, lé koté dans le sud, là-bas, zot, hein. Le groupe s'appelle Compass Management. Et avec banna, hein, é zot sa fé anou in sosis aujourd'hui. Parèy, c'est des petits saucisses, des saucisses qui ressemblent pas à des saucisses habituelles que nous connaissons là. Et donc, c'est des saucisses aux olives. Alors, est-ce que c'est un plat créole ? Est-ce que c'est un plat qu'il fallait sortir la mer pour aller trouver l'autre côté là-bas ? Nou koné pa, parske la, tout de suite la, mi mont ankor la-o, la, nou lé ankor sur la route. Et dans un instant, mi sava laba, mi sa retrouv azot. Mé la, fine arivé laba, avèk banna. I atann amoin arivé parske, comme d'habitude, mi lé un petit peu en retard. Pa bonpé, zordi, un petit peu seulement, hein. Et après, nou sa fé la kuizine aujourd'hui, nou sa pas un bon moment, hein, avèk zot osi. Mé bon, alé, nou sava. Sé soulié mèt atèr, bien atann lé zafèr. In bonpé traktèr la, parske la koup kann la fine arivé, donk ma gard in kou si. Mon Dieu, mésyé la, la koup in pé son kann desou, mé i voi pa tro son jirofar desou osi, hein. I voi pa tro, mon Dieu, la mèm poin jirofar. Ouais, ben, c'est ça le problème avec les tracteurs qui roulent sur la route avec les cannes. Un peu, ils jouent le jeu, c'est-à-dire ils coupent bien zot kann pou ke néna le jirofar à l'arrière et que quand on arrive comme ça, on voit amener un peu là, ben, le kann i tonm dessus le plaque d'immatriculation, sur les feux arrière, é ben, la mèm poin osi dé feu de jirofar, la pran pla, li, néna in jirofar an o, sa va, hein, mé néna in pé la poin. Donk, si tout le monde té fé bien atansion, épi apré, pétèt ke les forces de l'ordre té fé osi in pé atansion, vérifié tousa, nora pétèt in ti pé moin d'aksidan sur les routes en période de coupe de canne, hein. Voilà. Sa, omoin, lé di, hein, parske lé annuiyan des fois, suiv in traktèr, épi ou koné mèm pa kosa néna par devan, si, é imazine sé le soir. Imazine. Bon, imazine pa, mé sa fé la kuizine. Alé. Bien défoulé, mèt ankor la pasé. Sé soulié mèt atèr, bien atann lé zafèr. Bonjour, Néla. Bonjour, Jean-Claude. Poukoi ou apèl amoin Jean-Claude, ou ? Parske ou apèl Jean-Claude. Avèk in Z ? Avèk in Z. Sé pa parske mi abit La Réunion k'ou apèl amoin Jean-Claude avèk in Z ? Non, non. Ah bon, parske isi, tout lé avèk in Z, hein ? Oui, ouais, ouais, alor. Parske néna in pé de jan lé adèp du KWZ. Hein, alor, zordi, kosa néna la, hein ? Zordi, néna lasosiasion Kervéguen. Ah bon ? Dany. Hein ? Voilà, Dany avèk mésyé le prézidan. Donk, néna in ti lékip la, lé arivé se matin. Ouais. É du kou, ben, lé déza la, hein, regard. Kan lé bon, lé bon. Anfin, sé pa Jean-Roland Miguel ke lé la, hein, mé sa, sé ti kozman banna sa, kan lé bon, lé bon. Dakor, alor, lé bon. Hein, ou lé sir sé asosiasion Kervéguen, parske lé ékri dan le do, non ? Oui, lé ékri, hein. Ah, lé ékri asosiasion Kervéguen. Épi apré, moin, ma fine di Compass Management, sé osi la mèm shoz. Ben, osi, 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 oui. Ben, lé bon, alor, ben, nou va alé oir sa in instan, alor. Lé bon, hein, lé bon. Ben, lé pré laba, la. Ben, lé bon, alor. É ou gard lé ti fenèt an flèr konmsa. Ouais. Koman sa se fé ? Ben, sa se fé. Lé an avans, hein ? Néna, ben oui, tout an avans, la, koman osi, lé in ti pé an avans, hein, ben oui. Sé in shanjman de klima ou koi ? Ben, sèrtènman, hein. Sèrtènman. Ouais. Mé bon, alor. Bon, alon oir banna. Bon, alon oir azot, alor. Néna in pakèt demoun la. Ébin, banna la fine fé la poz é tou. Hein ? Tout de noir vêtu, hein ? Ou la vi sa, hein ? É néna demoun la. Hein, alor, sé la konmsa. Oui, la, nou sort de Saint-Louis mèm, Bonèf Koko. Bonèf Koko. Bonèf Koko, Saint-Louis. Monsieur le président de l'association Kervéguen. Hein ? Ali mèm. Ah, Josué Manache. Ah, ou sé koman ? Josué Manache. Ah, voilà. L'association Kervéguen. Ah, et puis après ? Odile. Odile. Qui fait partie de l'association Kervéguen aussi. D'accord. Madame, Gladys, qui vient de La Chapelle. La Chapelle, sé ousa, hein ? Sur Saint-Louis. Saint-Louis, alors ? Oui. C'est un endroit qui s'appelle La Chapelle, alors ? C'est un endroit qui s'appelle La Chapelle. Hein, d'accord, alors, hein. Après, qu'est-ce que ça, madame, là ? Son cheveu la shanzé. Hein, ou la mèt in périk zordi ? Sa, sé le vré. É la rasine, sa. La rasine, sa, la, la. Hein, ah, ou shanz shové, konm shanz de tèt toultan, lé naïs. Non. Hein ? Tanzantan, kan i shanz mizik, shanz shové. Ah bon ? Shak klip, shak klip, in tèt. In tèt, hein ? Ben, voilà. Et puis, le monsieur qui, manz zoli. Ali, atann pa, li komans manzé, li, hein ? Dani. Non, ma, ben, amoin, mi gout touzour kan osi i mank in ti zafèr. Dan lo zoliv. Dan lo zoliv, alor. Alé, voilà. Alor, lé bon. Eh, é sé koi sé zafèr kan lé bon, lé bon, la, hein ? Lé zoliv, lé bon. Tout sa nou fé, lé bon. Tout sa nou fé, lé bon. Voilà, tout sa nou fé, lé bon. Sé sa, hein ? Voilà. Sé in ti pé akoz de sa. An matièr d'animasion, an matièr d'aktivité, an matièr de tout. Ouais. É sa, lasosiasion i fé, avèk lo moiyin ou san lo moiyin, kan lé bon, lé bon. Kan lé bon, lé bon. Voilà, ben, lé bon. Touzour labitid di kan lé bon, lé bon. Donk, kisa la ariv an promié, Jean-Roland Miguel oubien lasosiasion Kervéguen ? Ben, nou té in ti pé ansanm, dizon. In ti pé ansanm, alor. Avan, Jean-Roland la tir son klip san savoir, ben, nou té fine anvoy sa, nou. Té fine anvoy sa talèr. Voilà. Ah bon, té fine inprimé. Voilà. Hein ? Kan mèm in ti pé. Eh, big up à Jean-Roland kan mèm. Parske nou èm osi, kan lé bon, lé bon. Lé bon, la. Pa droi d'otèr, ti don. Ouais, apré, rien. Lé bon, lé bon, alor. Dakor, alor. Mé zordi, kosa sa fé la, konmsa, la ? Anfin, an tou ka, kisa sé la kuizinièr ou le kuizinié zordi ? Ba, zordi sa, in ti pé nou tout. Nou tout néna in inkroiyab talan. Ah oui. Shakinn na son talan. Tout néna in inkroiyab talan. Ah bon, dakor, atann, mi gard in kou la. Néna i shant, néna i dans. Non, mé la pa talan, na talan. Ah, talan. Dabor, alor, é kosa sa fé zordi ? Hein, kisa i pé dir amoin ? Ba, nou zordi, bon, anou la prépar in bon zigo d'agno griyé. Oui. Donk, k'ou pé voir la, in zoli kuis. É sa fé griy le zigo d'agno. Voilà, hein, i pran pa in pé le tan, sa, pou fé griy in zigo d'agno konmsa, la ? Non, non, bien préparé, bien asézoné, i pran pa le tan, li sera bien. In pé konm in méchoui. In ti pé, mé pa tro. Mé pa tro, hein. Voilà. É, ba, apré, na sèt, Lénaïs sa préparé, hein. Lénaïs, sa fé koi ? Moin, sa fé in sosis o zoliv. In sosis o zoliv. Pa ninport kèl sosis, sosis poulé, hein. Sosis poulé. Lé halal. Lé halal. É o zoliv, hein. Voilà. É di amoin sa, tousa lé pa trè, trè kréol, sa. Sa, la foi la, té la kaz, i rès pi tro gran shoz frizidèr, la vi té rès sa èk sa. Hein. Mix. Ma mélanzé, ma fé, la vi té bon, bin, sé la kaz toultan, sé sèl zafèr mi fé kui. Sosis o zoliv. Apré, le rès, sé Dani. Ah, dakor. Alor, donk, konm koi ke la kuizine, défoi, i né de kèlk obligasion. Voilà. Oblizé de manzé se soir-la, avèk rienk sa mèm. Donk, la fé sa. Voilà, la fé sosis o zoliv. É apré, sé koi ankor nou sa fé ? Pomdetèr avèk brinzèl. Ah, ou sa fé koi ? Pomdetèr, brinzèl, masalé. Masalé. Masalé, pomdetèr, brinzèl. Ti kari légim. Ah bon, ti kari légim, parske néna in pé d'moun té la, lé an karèm oubien lé vézétarien ? Non, non, sé in pé de tout. Sé in pé de tout, alor. Kan lé bon, lé bon. Lé bon, alor. Avèk in salad de piémontèz. Mé té lé pa kréol, tousa, tout zafèr, hein ? Bin, nou fé in ti pé mélé, konm di banna. Ah, dakor. Néna rienk pou linstan le masalé légim, la, in pé kréol, la. Ouais. É avèk dé zèf mimoza osi. Apré, dé zèf mimoza osi, hein. Oui. Dé zèf mimoza, hein. É konm désèr, nora in bégné banane. In bégné banane ? Oui. Ah, bon, bin, lé konplé la, alor, zordi, alor, hein. Bin oui. Voilà, é i fé pa in ti pé tro, tousa la, koman sa fé in pé éropéin, tousa. Hein. Bin, lé bon. É donk, ou komans par koi, la ? Par le pli lon, le pli machin. Bin, le zigo d'agno, nou sa ataké, épi mi vé dir, lézot i atak in ti pé shakinn son meni, an fin de kont. Nora la kuizine de moin, Lénaïs, Josiane. Ah, moin, konm moin la mèm, banna prézant azot. Mé moin, an fin de kont, moin, sé mon bann zélèv, sa. Ah bon ? Ah oui, ah oui. Ah, moin, ah oui, ah, moin, sé in gran kuizinié, moin. Dernié kou. Ou parl de talon, mé ah oui, ah oui, ah oui. Sheviy osi, hein. Ah oui. Défoi, kan i gonf in ti pé, la. Ah oui, mi apèl ankor. Ou malbar, ou ? In pé de tout, in pé de tout. Ah bon, alor. Malbar, té konmsa, mé... Mi apèl ankor, dèrnié kou ma fé in bouyon brèd pou 600 pèrsone. In bouyon. Ah oui, bouyon brèd pou 600 pèrsone. Moin, gran kuizinié, moin, hein. Ah bon, dakor. É an fin d'kont, la, lo bouyon brèd, té konm dan in maryaz, kan ou rant, ou ranpli ti vor, ou ti, té bal pons la, ouais. Hein. Mé tout zinvité la vien. Lavé in bouyon brèd konmsa ? Voilà. Mé zot, sé mon bann zélèv, la. Ah, dakor, alor, donk, big up azot. Mé la proshèn foi, vien fé in bouyon brèd konmsa. Eh, inkièt pa. Hein ? In bouyon brèd pou 600 pèrsone, gran kuizinié, gran konésèr Sin-Lwi, hein. Ah, fo gran marmit pou fé sa. Ah, kosa sa ? Hein. Lo moun i trap sa èk in bal, mèm zot i fons d'antré. Lavé brèd dedan ? Ah, avèk tout. Hein. Lo bouyon brèd avèk lo brèd. Ah, sé vré, alor. Kèlkin lavé rienk lo bouyon, koi. Zot, sé mon bann zélèv, la. Bon, bin, la, hein, alor. Eh, mésyé la, mi koné pa si li koz sérié, si li lé sérié, si li lé koi, mé lé bizar kanmèm, hein. Ouais. Sa fé in vi domoun i fé bouyon brèd pou 600 pèrsone. É i donn a lantré maryaz. Bin, pou ariv dan lo pon, an plis, hein, an plis pou in maryaz. Bin. Mi éspèr avèk 600 pèrsone la, lavé omoin 200 kabiné. Parske kan ou voi lo bouyon brèd la, dèk ou ariv la, hein. Ah, oui. Non, lé, sé lo brèd mouroum mèm an plis. Ah, oui, sé brèd mouroum mèm ? Ah oui, ti konpran. Ah, ouais, lo préféré de mon bann zinvité, lo bouyon brèd. Bouyon brèd mouroum. Ah oui, bouyon brèd mouroum. Ah, dakor. Kan lé bon, lé bon. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé dèrnié foi nou la fé brèd mouroum, zot i koné ke brèd mouroum na bonpé, bonpé de vèrti. Hein ? Bin, sé pou sa k'i fo donn sa bann nouvoté, bin, anfin, bann nouvo marié kan i ariv, omoin konmsa. Apré, lé an form. Voilà. Ouais. Hein, é apré, koi ankor ? Hein, Anaïs. Ah, ou kosa fé la ? Ou... Ah, moin, sosis zoliv. Ah, lé bon. Sa va vit, sa. Sa, fo, lo pli dir, sé koup lé zoignon, parske i fé pléré. Bon. Ah oui. Koman konmsa, ou gingn krèm apré ? Parske déza, bin oui, an plis, madam, moin, pa linspirasion, mé dabitid, mi fé tro kui manzé, moin. Ah. Sosis zoliv, la, sé rienk ariv a lanivèrsèr. Anivèrsèr maryaz, anivèrsèr Dani. Ah. Rienk an gran okazion, sak mi fé pa kui manzé, sé Dani i fé kui. Sé ou i fé kui manzé kaz toultan ? Ah, moin, tou lé zour, sé moin. Matin, midi, soir, sé moin i fé kui la bouf. Ah bon ? Ba oui. É koman sa sé fé, sa ? Ba, mi èm fé la kuizine. Ou la marié dèrnièrman, la, ou la ? Non, mi èm fé la kuizine é èl i èm pa tro, tro kuizine. Li èm manzé, èl. Èl i èm gouté. Ah oui, ah, la, par kont, manzé, li èm manzé. Ah bon ? Mé li èm la bone kuizine. Ah ouais. Mé li na la shans, hein. Ah, nout madam na la shans, hein. Ah oui, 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 sa sé vré, sa. Li voi sa, bin, ok, bon, mont anou tout bann talan, bin, lé bon, pa de problèm, sa. Mé bon, hein, nou komans par lo zigo d'agno, alor. Bin, nou komans par lo zigo, zistoman. Bin, lé bon. Lo fé la fine alimé laba, piske, bin, lé normal, sé moin la alim lo fé zordi, hein. Mèm si néna dé troi malbar isi zordi. Sé ou la alimé ? Oui. Ah, mé alor, ma pa vi si sé ou la alimé. Si, amoin la alimé. Sé ou la alimé, alor. Bin, lé bon, alor. Bin, nou sava, nou komans ? Ok. Alé, lé parti, alor. Oui, si ou koné koman i fé. Eh, bon, ouais, ouais, mariaz. Sé lé vré, sa, bien, zistoir, sa i rakont la. Eh, zistoir. Zistoir, hein ? Ah, mé la, lo moun Sin-Lwi i manz sa vréman. Ah oui, mi koné, na bonpé pié brèd mouroum Sin-Lwi. Eh, ou koup ali pou gingn mèt in pé de... Bin, voilà, pou gingn asézoné bien konm i fo. Gingn asézoné dedan, hein. O nivo lasézonman, lé ékselan, hein. Ouais, ouais. É la, kosa ou fé avèk sa la ? Ou mèt ali si lo fé, fé bouyi déza, ou té... Sa bouyi si lo fé, tiens. Li fé, mé li koné pa, hein. Eh, mèt laba dedan, konmsa, Dani va gingn sa. Bin, mèt si lo fé a gaz laba dedan, alor. Hein ? Ok, alor. Bin la, mi asézone avèk in ti ingrédian sekré, mi pans ke, voilà. Sa, sé in ingrédian sekré, la, dan lo, sa pou gingn ti zafèr la, alor. Bin oui. Hein ? Sé in ti zafèr ke pa tout domoun i koné, ouais. Ah bon ? Hein, ou vé gard pou ou, solman ou vé pa dir anou in ti pé ? Tiens, bin. Hein. Déza, mi voi in pé, koi, silon ? Non ? Non, mèm pa. Ah, pa silon, sa, lo tin ? Non, non, sa, na fé sort pa isi, sa. Sort pa isi, alor. Bon, voilà. Son non, mèm si mi di aou, ou va trouvé sa i sort. Bin, di amoin in ti kou, alor. Ah, fo mi di, kan i fé mi di, mi di pa. Di lo non, mé nou koné pa kosa na dedan, nou. Di zis lo niméro, lo vil. Ah, lo niméro, lo vil, mi koné pa, moin. Lo niméro la vil ? Té, lézot zafèr la, lé... Sort an Inde, sort an Inde ? Non, i sort an Provans. Ah, dakor. Donk, sé dé zèrb de Provans, alor. Ah. Ouais. A trouvé tout de suite. Bin ouais, voilà. Donk, zordi la, hein, la pa gran shoz isi, i rosanm a kuizine La Rényon, hein. Dé troi kréol i fé la kuizine fransèz konmsa la, hein. Bin, dé kréol i évolu, hein. Non, mé fo gout in ti pé tout. Bin oui, ou na rézon. Toultan nou manz kuizine kréol, ouais. Ah. É fo nou gout in ti pé. Ousa, voilà. Ou rès out kaz, ou manz kuizine kréol. Ouais. É bon, ousa festin, kuizine kréol. Ouais. Varié in ti pé. Ousa, ba, ninport kèl festin, kuizine kréol. Sé pa solman bouyon brèd, sé pa solman bouyon brèd. Partou ousa sa va, rienk kuizine kréol. Bin, nou shanj in ti kou, voir in ti kou koman i lé ayèr, ouais. Voilà, bin ouais. Mé sé la kréol. Ouais. Ah, nou bèzé, lé vré i sort pa isi, mé mi vé dir, nou mèt a la kréol, ouais. Hein. Bèzé a nout fason anou, nout asézonman, nout zafèr. Eh, mé la, néna la min la, avèk sa gran kantité la min néna la. Yo, sé mon bann zélèv, la antréné pou, hein. Ah, sé mon bann zélèv, la antréné pou sa. Ah oui. Ah oui, par kont, sa va, banna lé la. Lé bon. Hein, é la, le janbon, sé poukoi sa ? Alor, la, ou di la, di amoin koup janbon, la, di amoin koup an ti karé, la. Oui, oui, i sifi. La, dé troi karé, la, ni in pé ninport koman, mé ou voi pa sa, na ma kashèt dsou. Kashèt dsou. Sa, sé pou fé le piémontaise ? Oui. Ah, dakor. Piémontaise. Piémontaise, hein. Akoz té apèl ali piémontaise, koné pa, non ? Ah, mi koné pa, mi èm manz piémontaise, mé ma la fé sa mèm. Ah, dakor, hein. Fé la fèt, janbon dedan. Ouais. É néna i pé mèt lé sosis konm néna laba osi. Ouais, ouais. Ah oui. Ah ouais. Hein, hein. Shakinn son variété. Dakor, alor. Hein, hein. É ou mèt pa in ti pé zépis de La Rényon pou kréoliz ? Ah si, nora son zoignon kan mèm dedan. Ah bon ? Ah oui, son ti vinèg, son ti konbava. Konbava osi ? Ah oui. Donk, sé in piémontaise rényonèz, sa, non ? Ah oui, mélanzé. Lé bon. Ou di banna nou lé kréol. Oui. Nou va rès kréol mèm, hein. Lé bon, alor. Ah oui. Lingrédian La Rényon mèm, kréol mèm, lingrédian. Ah oui. Lé vré, i sort pa isi, mé konm di talèr la, i sort, konpran. Lé bann zépis i sort isi mèm. Gèt nout bann zépis anou, nou itiliz, ouais. Donk sa, sé du tin k'ou mèt dési, hein ? Ah ouais, le, voilà. Mi asézone avèk in ti pé le tin, dèsan mi vien avèk siav, é poiv. Défoi, lé in ti pé jalou kan li fé son jigo d'agno konmsa. Parske ou la vi dopi talèr la, koman li karès sa, li karès sa. Voilà. Hein ? Na lontan li karès sa, hein ? I mank la kuis. Hein ? Parske na lontan mi gard aou dopi talèr la, alor, hein ? Sa, sé marmay té in pint osi, sa, in gran pint, sé pa sa. Ah, li té in pint. Ah, li té in pint, mèt landui partou. Ah, li mèt landui partou, voilà, voilà, ah, oui. Non, mé kan ou fé la, fo fé avèk amour, ouais. Hein ? Bin. Mé i fo vréman ke lé zépis i rant bien partou. Bah oui. Donk, sé pou sa ke ou la inséré in ti pé partou. Bah oui, mi inséré in ti pé partou, ou la mèt tout lé zépis dedan, hein. In ti pé konm la kuis mon madam, karès in pé, hein. Mi voi, mi voi, mi voi. Mé mi koné pa si ou pran otan de tan ke sa, hein. Ah non, pran pa tout sa le tan, hein, moin. Ah bon ? Rienk in kuis, koman mi pran le tan. Mé bon, alor. Bah, parske mi koné sa bien manzé talèr la. É donk, pou fé lé sosis o zoliv, i fo koup lé sosis an ti morso konmsa. An ti morso. Hein ? Konparé avèk sosis normal la, la pa bezoin fé bouyi sèl-la. Donk, ou koup ali dirèkteman. Dakor. Donk, sé pou sa ke sa pli vit, alor. Bin. Donk, sé in pla èksprès. Voilà. Ah, moin, sé touzour sa, moin. É i èm pa tro atann, mé... Ah, moin, mon pla ankor pli préféré, lé sir mi gingn fé toultan, lé bon. Hein. Zo fri. Sé non. Déza, le ri, mi fé kui sa tro bien. Hein. Ah, sa, lé sir, sèl-la. Hein. Apré, na sosis lanti. Sosis lanti. Voilà, manièr mi déboush le boit, apré, manièr mi vèrs sa, lé sir, lé bon. Ah bon ? Ah, moin, lé tro sérié. Ah, bon, alor, dakor. Donk, kan lé bon, lé bon. Jean-Claude, Jean-Claude. Mi voi, mi voi, hein. Jean-Claude, domann in ti kou poukosa i manz pa poulé tué, hein. Poulé tué, poulé. Bin la, si ou trap in poulé. Mé tout poulé lé tué, moin, fé kui, non ? Esplik amoin in kou la. Mé sé pa moin. Poulé, poulé lé tué. Mé in kou i ariv dovan moin, dé troi lé mor san doulèr, Dani. Ah, donk pou moin, le poulé lé mor san doulèr. Voilà. Ah. La, si ou trap in poul dan le park, ou tué. Hein. Ah, li manz pa sa, hein. Ah bon ? Ah, li èm pa sa. Parske sé pa le poulé san doulèr, sé Lénaïs mèm. Ah, dakor. Lé bon, alor. Non, kan moin té pti, moin té tromatizé par sa, moin. Dakor. Mami té tué poul, moin, kan ou voi le poul, kan, la, kan ou lé pti, ou fé kamarad èk poul. Hein. Ay, ay, ay. É kan i la tué dovan ou, kan i la tué dovan ou, i la di ou manz. Hein. Ah, i gingn pa. Hein. Donk, la, ton sézone, hein ? Ah, la, ou mèt in ti pé de sèl. Ah, dopi 4 èr di matin, sé la sézone, sa ? Ah. Oui, sé sa. Oui, sé sa, dé sèl, pa dé sik blan. É pi voilà, la, pa konpé osi dedan, hein ? Oui, bin, siav, bin, son asézonman kréol mèm. Ouais. Bon, son siav, son sèl, son poiv, le tin. É bin voilà, sa mèm. É la, ou asézone, lé bon, bon, bin, la, sé asé. Bon, bon. Nou lé a dé pou port sa ? Nou lé a dé pou port sa. Regarde comment il trappe ça. Ah, sé pou pa ke la sos i vèrs. Voilà, pou pa ke la sos i zafèr, ouais. Ah, ou mèt ali dirèk dési konmsa ? Mèt ali dirèk dési, ba. Ah, ou di kram pa, ou ? Ah non, non, inkièt pa, ou désann, va oir. Eh, sa la trap, banna i koné kosa i fé. Ah ben, i doi konèt, li. Ah, si li di aou, ou va pa dési son t-shirt konmsa, lé ékri. Épi la, li di aou, sé li i fé kui manzé toultan. Ah bon, alor. I doi konèt, li. Ah, té. Hein, i fé sa konm bann dan le Moyen Âge, la, ou koné, hein ? Ben, sé bann préistorik, hein. Non, bann préistorik. Moyen Âge. Moyen Âge, non. Ben, Moyen Âge, Moyen Âge, ben. Hein ? Tout, tout, épi apré, dan se tan-la, kan fine, sa fé in ti pé ti koman la. Ouais. Nou trap é mèt su koté. Bin, la, nou fé in ti pé la brèz apré, la. Ah, dakor. Donk, ou mèt in ti pé la flam pou fé rouzi in ti pé la, alor. Voilà, nou rouzi in ti pé. Lé danzéré. Ah, bon. Voilà, ouais. I razout mèm lo ti pé la sos par desi. Voilà. Sa, mon bann zélèv mèm, sa. Ah, fini dan lé formé mèm. Ah. I san bon déza, hein ? Ah oui, i san bon déza, dan lo fim, i san, i san. I san, i san, bin, hein. Non, mé bann demoun la ashté lopsion, lo ti né a koté, lo télé la. I san sa. Ah, i san déza. Ouais. Ah, lo bon gou. Ah, la, ou lès ali in ti pé su la flam in koté, ou artourn in instan su la flam lot koté. Voilà. É apré, ou anlèv la flam é ou lès ke su la brèz, hein. Voilà, ou san lodèr, ouais ? Ouais, i san, i san. Ah. É, zot i aktiv mèm la, la, kosa i pil andan la, la ? Lay. Lay, pil lay la ? Lay, pou mèt dedan lo brinzèl avèk. Lé bon, hein, lé la. Ladan, oui. Di ali. Koi ? Demann ali. Demann ali koi ? Demann ali, souplé. Sa va pa fatig demoun ankor avèk kout kalou é kout pilon, té. Pétèt li koné. Mé tout demoun va dir parèy. Ah, mi koné kosa sa kozé. Ah. Pétèt li koné, on ne sait jamais. La, li la vi aou pilé la, la demandé kèl kalou, kèl pilon. La ousa zot i abit laba la. Hein ? Lo kalou sé koi, lo pilon sé koi ? Sé in késtion pièz, sa. Ah oui, sé in vré. La komine. Pa tout demoun i koné sa. Sé in késtion pièz, sa. Ah oui. I shanj an fonksion de lo mèr de la komine. Ah, moin, mi koné, moin. Sé in késtion pièz, sa. La, li di ke sé lo pilon. Lo pilon. Lo pilon, ou koné, lo kalou, ou koné pa ? Lo pilon lé pa la. Ah oui, la, di amoin, sé lo pilon, lo kalou. La, li vé pa réponn amoin, li la pèr. Li la pèr. Sé in késtion pièz, sa. Lo pilon, sé lo desou, lo kalou, lo... Ah. É la, lot la di non. Alé, sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ? Bin, la, mi pé pa. Mé di in afèr, alor. Lo pilon, ou mèt dedan, ou pil, é lo kalou, lé fé pou krazé. Bin voilà, ma té koné. Sé konmsa. Lo pilon i pil. Ah bon ? Kosa i fo fé ? Alor, kosa i fo fé pou ou la u de répons ? Non, bin, inn i di inn, lot i di lot. Ah, bin, nou koné pa. Nou koné pa. Bin ouais. Shakinn i koné, i di sa a zot fason, a zot manièr. Néna i pran sa pou lo kalou parske sé sèt i pil, lot i di sé lo pilon parske, mi koné pi osi, moin. Ah bon ? Oui. Hein ? Mann pi moin, mann pa moin, mi koné pa. Le mystère de la cuisine réunionnaise. Voilà. Bin. Déza, in zour, nou alé rod in moun ki fabrik, é ali nou va demann ali, parske lo fabrikan i doi konèt kèl lo pilon, kèl lo kalou, li. Èske sé sa vérité oubien not vérité oubien la vérité de tout le monde ? Bin, pétèt sé sa vérité. Ah bon ? Bin, li va fé kroir anou sa vérité. Lé bon. Bin. Dakor. É apré, fo arèt èk sa, na kroir ali apré, hein. Hein. Bin oui. Lé bon. Hein, vo myé in miksèr éléktrik, omoin konmsa, ou lé pa annuiyé avèk tousa. Mé non, i fo rès tradisionèl. Lé bon, alor. Ah, la pankor kui, la, alor, vien... Non, gouté ou. Hein ? Gouté, gouté. Ah, gouté ou. Gouté. Lé la, gouté alor. Gouté, di amoin. Ti pé la fé, gouté ou. Ah. Gouté. Alor. Préistorik, Moyen Âge oubien tan modèrn ? In bon gou d'sèl, bien bon, hein. Ouais. Lé bon. Lé bon ? Alor, ou la vi, Jean-Claude ? Mé pa 10 minit, manzé lé kui. Lé bon. Ah, mi koné manzé poison kri. Jigo kri, mi té pa... Lagno, kan lé in pé antrikui konm bèf, sa, stèk la, ou manz konmsa, lé bon. Voilà. Sé pa tro mon pla préféré, moin, lagno, hein. Mi èm bien lagno, moin. Ouais. Lé bien bon, Dani, hein. Mé bon, Dani, la, ou atann ke la brèz s'en aille. Enfin, non, ke la flam s'en aille é lès la plas a la brèz. Zistoman, la, banna i doi mèt marmit si d'fé, hein. Hein. Olié pèrd do fé, ouais. Ah, si la marmit mèt si d'fé, pé mèt si d'fé tout suit, hein. La marmit si d'fé, si ou vé mèt marmit si d'fé. La, pou sa, ouais, mèt si d'fé, la. Ladan, néna pomdetèr. Ah, néna lo pomdetèr. Pom de la tèr, sa i sort dan la tèr. Di pom la tèr oubien in pé kréol i di pomdetèr. Pomdetèr. Pomdetèr, pomdetèr. Sa i sort dan la tèr mèm, sa. Sa pou lo salad piémontèz, sa. Lé bon, alor. La préparasion touzour. Dakor. Kosa ou la bezoin ? Ma bezoin dé ti fèy konbava, mé konm la pli i tonm la, ouais, bin, lé vot shofèr, pa bezoin. Ouais, ouais, afèr èt Kafrine, kan ou gingn pa sort dan la pli. Ah. Hein ? Zot i koné Kafrine, i fo marsh avèk in pantalon toultan, na posh dedan, ma touzour di. Ah. Oui, pou gingn mèt in sashé plastik dedan, o ka ou li doi alé marsh in kou sou la pli pou alé trap koi ? Konbava. Konbava. Bin, lé bon, ma alé alor. Ok. Mé parske moin na shové malbar. Alé. Bon, ok, alor, mi sava. Alé, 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 alé. É bon, bin, ou koné, antretan, la, pandan ke lo jigo i kui, sa kui, sa rekui, tousala, hein, i paré ke Dani la amenn in ti zafèr pou nou boir. Bin, Dani, alor, sé koi sa, out zafèr la, ou la amenn pou nou boir, la, hein ? Bin, an fin de kont, sé in vin ke néna 3 an de sa ke ma ashté, an fèt, ouais. Ouais. É ma trouv ke sé in gran kri, ke lé trè rar, an fèt. Ouais. Donk, sé in vin ki vien de Grèce. é ke pandan 3 an la dormi, 3, 4 an dormi dan mon plakar su in karo, parske mi koleksionn de vin osi, in. É ou mèt su in karo atèr ? Donk, ouais, mi mèt su karo atèr dan plakar desou, mé li tien fré é osi, mi vé dir, oh. Sa ou di. Ah, mé fo fé a koté. Dir, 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 dir. Li la pa tro lé moiyin ashté in kav, zis pou le moman, nou mèt su karo, in. Bin, lé parèy, in. Bon, Dani, lès pa ou troublé, lès pa ou troublé, in. Ba, donk, sé in muscat de Samos. Dakor. Donk la, ma di, té, bin, sé, voilà, sé in vin dou, an fin de kont. Mé di, bon, bin, ma amené spésial pou Jean-Claude, va gouté, va dir amoin sak li pans, in. Bin, lé bon. Mé amoin, pèrsonèlman, mi, in gars, mi koleksionn, mé mi boi pa é mi donn pa pèrsonn. Ah bon ? Donk, mé ou lès gaté, koi. Non, mé gat pa, li konsèrv, omoin la, par égzanp, si ou ashté in an 2005, waouh, ou di, bon, an 2015, an 2020, va déboushé. Omoin, le gou lé bien fèrmanté, lé bien zafèr, in. Parfoi, boutèy i pèrd. Bin, mé défoi, i ariv le boutèy i pèrd, konm mi artrouv, mi trouv avèk madam laba dan lot koté, avèk son bann kopine, ouais. Parske ali, si li boi pa lalkol, ah, ou, in ti kou tazantan. Non. Avèk modérasion. Voilà, avèk modérasion. Voilà. Atann, ti di pa avèk modérasion la, di ou boi pa lalkol, in ? Non. De tout fason, lalkol lé a boir avèk, attention, modérasion. Modérasion, bien entendu. Sa, sé le méyèr, sa, sé le méyèr. Eh, non, non, la ou fé. Li lé san alkol. Bin, li fé le sien, li fé le mien, non ? La ou fé la mark lé pa bon, la. Mé bon, alor, bin, ékout, mé si avèk in ti kou, nou va gouté, alor. Nou va gouté, bin, mi di, oh, bon. Pou voir, ouais, gardé koman la fine vièyi létikèt dèrièr. Ah, bin oui, a fors rès si karo. Bin, in ti késtion, in ti késtion. Par kont, amoin, ma pé boir, moin. Dakor. Ah, li vien dir sa, li dor dopi 3 an. Imazine, mi boir, mi va dor ziska 3 an osi. 3 an, la boutèy i dor. Ok, alor. Bon, la, bin, ékout, la gouté. Toujour, in, lalkol lé a boir avèk modérasion. Mé sa, sé in vin, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Goûter jusqu'au bout. Out min lé lour, in ? Out mont la. Ah, oui. Bokou plis. Sa, la mont, sa, la mont, la mont. Bon, comme dirait notre amie Lalane à Madagascar, Lalane, c'est notre responsable d'agence de Madagascar, hein. Je vais goûter. Je vais goûter. Ben, goûte. Mi gingn pa pran laksan de Lalane, hein, mais je vais goûter. Donc, un muscat de Samos. De Samos, hein. Voilà. Voilà. Samos, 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 Samos. Mi san bien le petit goût de la graisse dedans, hein. Ah bon ? Ouais, ouais. De la mer bleue turquoise, néna otour, la. La, i apèl sa la mer Adriatique. Hein, sé sa, hein ? Ouais, pi, ouais, pi, non, li va bon. Lé pa mové, hein ? Épi, bon bouton d'or. Ah, té. Non, lé bon. Une exception aujourd'hui, mesdames, bien sucré. Mi boi pa. D'habitude, tu bois pas ? Mi boi pa de vin. Ah. Tu bois pas de vin ? Non, mi dira pa ke mi boi pa, mé le vin, si la, oh, oui. Mé la, lé parèy, in ti pé, sof ke, ke sa. Sé in vin dou, parèy. Mé lé pa mové, ouais. Voilà. Alors, Lénaïs, comment il est ? Ah, lé bon. Lé bon ? Ah oui, lé méyèr sak ma fine volé. Ah, aïe, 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 aïe. É na zamé oz pran sa par rapor la koulèr, di amoin non, sa, sa bien bon, bien bon. Bien, bien korèk, bien bon, bien bon. Bien bon, di vin, ah, di vin bien bon, bien bon. Bin, La Rényon, bien bon, bien de la Grèce, hein, de la Grèce. Oui, oui, voilà. Amoin, pèr la Grèce osi, moin. Voilà. Hein ? Marmit i fé. Ouais. La fé lo sosis o zoliv. La, sa fé lo sosis o zoliv dirèk la, alor. Bin, fé in ti pé lo sosis o zoliv. Madam zamé fé kui manzé si fé d'boi. Ah, bin, sé pa èl ki doi fèr ? Non, bin, èl i sa fé, mé ma mont in ti pé koman i fé, donn in ti kou d'min, moin, parske toujour, bin, toultan i fé kui manzé si lo gaz. I kui in kou manzé si fé d'boi. Ah, mèm. Bin, mi koz koman. La, vien. É lagno, té la, li atann toujour ? Oui, lagno i atann la brèz, la brèz, la brèz, ouais. Dakor, lès ali la mèm. Ouais, in instan, kan la brèz fine bien, la fé la kotour, la, li la. Zoignon, eh, zoignon lé koupé. Néna zoignon ? Hein ? Néna zoignon ? Oui. Bien sûr. Non, mé demann si néna pa. Non, ouais, moin, rod kaloupilé. Alor, ma trouv kaloupilé. Oui. Mé ou koné, sou tèr Moris la, té di kari poulé. Kari poulé. Mé zordi, la pa kari poulé. Aujourd'hui, c'est kaloupilé. Ouais. Rienk avèk légim. In masalé légim. Voilà. Hein ? Bon. Sé sa ? Ah, luil, luil, luil. Eh, sé koi pantalon la, hein ? Sé pa in bon shien la, pa la mod, hein ? Non, sé in nouvèl mod, sa. Sa, sé in nouvèl mod, sa ? Demann Josiane, Josiane i koné. Josiane, parèy, parèy, éksplikasion. Sa, sé mon fiyèl, sa. Hein. Ah, sé in fiyèl danzéré. Danzéré. Ah, danzéré, danzéré, tout ansanm. Néna in shien la atak ali. Ah bon ? É li la atak lo shien parèy. Ah oui, ah oui. É danzéré, lo shien la atak ali, li atak lo shien parèy. Eh, bon shien, alé laba. Alé, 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 zot. Milou, Milou. Na moun danzéré isi. Ah, danzéré, danzéré. Ah bon ? Bon, bah, la, sa razout o pé, la, koté zafèr, non, bah, é la, sé de luil, poukoi ? Non, li sa fé frit, sa fé frit sosis. Oui, fé frit sosis, voilà. Donk, sa pa bezoin fé frit tro, sa, si ? Non, zis in ti pé pou rouzir. In ti pé, fé revenir in ti pé. Mi koné pa koman i di, mé kan mèm, in. Oui. In ? Oui. Pa abitié fé kui manzé, sa, madam la, in ? Pa ditou, in ? Rienk sosis lanti. Ah, pa ditou, in. É laba, i déboush zis boit. É ou na in teknik pou déboush la boit ? Ah oui, ah oui. Néna in déboush boit, i vann shé Leader Price. Ah bon, é koman i fé ? La ou trap, ou mèt bien su le bor pou tourn ali. É la, in manièr, ouais, fo le poigné i tourn d'in koté an mèm tan, ouais. Mé solman la. Ah bon, alor ? In ? Bin, Leader Price lé kontan, li la fé la pub pou li. Ah oui. Non, non, amoin, mi di vréman, moin, li fé la pub pou Leader Price, mé li, apré lo déboush boit, an fin de kont, in. Ouais, alor, li déboush èk kouto. Ah. Bin, sa, lansèn konmsi dan pié d'boi, ouais. Ah bon, alor, boit, ok. Boit konsèrv, konkonm, ouais, ou koné sa, ouais. Bin, ah, vid dan lo marmit, la pèr, la pèr, gard. Dan mon kuiyèr, s'il te plaît. La pèr, la pèr. Alé. Atansion, alé. Pa abitié fé kui manzé, sa. Dani, vèy madam la, ouais. Talèr de fé pran sièz la. Eh bin, li koné rien shanté. Ah. Ah, le rès, sé koi ? Mé tout dedan. Marmit pou trouvé. An fin de kont, sa sé son proteksion, sa, an fin de kont, kont luil sho. Brinzèl masalé, Gladys. Brinzèl masalé ? Sé, non, sé lo brinzèl, non ? Bon, par isi, o TV. Mé madam la, la fé kui kari, té la. Li la pa di rien. É sé ki madam ? Sé madam Gladys. Gladys, bin, apré, ou la fé kui. Ba oui. Bin, lé déza pré. Lé déza pré. Donk, ladan, kosa néna ? Pomdetèr, brinzèl, la ou la mèt fèy kaloupilé, apré, lo tin, é masalé. Masalé. Zoignon, lay. Zoignon, lay. Ah bon ? Tousa la, ou fine mèt, mé koman ou la fé sa ? Ou la pa vi, ou la fé alé tou fé. Voilà. Donk, li la fé tout, apré ou la mèt su lo fé, la, machin. Voilà, ou la mèt tout dedan. Ou lash tout dedan konmsa. Gard sa, bien zoli son kari. Ah oui, pandan ke nou, nou boir lo ti miska a koté la, la. Ah, bien fé. Ah oui, sa di aou sa, demoun abitié fé kui manzé. Ah oui, i atann pa. Abitié vréman fé kui manzé. Ah oui. Ah, i atann pa. Tou lé zour fé kui manzé. Tou lé zour, midi é soir. Midi é soir ? É kosa, zénéralman, fé kui bien konmsa, ouais ? Bin, plis kari poulé ou poulé frit. Poulé frit, in ? Ah bon, alor, in ? É kan i ariv lo dimansh, kan néna moun la fé konmsa, kosa ou fé ? Ah, mi shèrsh in ot moun pou fé, parske kan néna an gran kantité, mi ariv pa a zéré lé zépis, tousa dedan. Ah bon, alor, dakor. Mé mi éséy, mé apré. In ? Mé sinon, tou lé zour, la kaz, ou fé kui ? Ah oui. Sa, sé out zafèr. Sé mon travay. Bin, bon, alor. Ok. Bin, nou sava, banna, i fé dézord laba. Sé bon. Aksidan de travay. Ou la gingn in aksidan de travay ? Ah oui. In, de luil la bril out pantalon ? La bril mon pié avèk, la bril mon kolan, lo pantalon, tout. Ouais. La, la dèrnié pou sèt ané la, fé kui manzé, ouais. Fo mi remèt amoin psikolozikman. É sa, sé pèrsi, sa ? Oui, pèrsi pou prépar lé zèf mimoza. Ah, lé zèf mimoza, ou mèt pèrsi dedan, alor ? Oui. Ah, dakor. É koman sa, la, ou fé bouyi lé zèf, la, déza, in ? Oui, lé zèf lé la. In ? La, lé bouyi déza. Oui. É apré, ou anlèv la kok. Ou anlèv la kok, ou koup an dé. Voilà, nou rékipèr lo zone pou préparé pou lo zèf mimoza. Ah, dakor, alor, ok, alor. Ah, ou fé pa zèf mimoza konm in pé dan lé restoran, i vann, i koup zèf an dé, mèt in ti pé mayonèz dési, apré, sa, zèf mimoza. Non, non. Sa, sé pa zèf mimoza, sa. Bin non, sinon sa lé tro, dan lé restoran. Bin oui, tro kri. Ah, bin oui. Ah, ou pran lo zone. Voilà, é apré, avèk lo zone, ou mélanz avèk out bann zépis. Voilà. Lé bon, bin, nou va bien oir koman ou fé zèf mimoza, alor. Lé sinp, mé néna kan mèm lo gou. Lé bon, alor. Oui. In, dakor, alor. É la, lé pomdetèr, sé pou la salad piémontèz, in ? Oui. Dani, kosa ou razout dedan, la, sé, in ? Bin, sé razout zoignon dedan. Ah. Ma pran lo pla pou li, parske... Eh, lé dir, sa, lé dir, sa. Sé, ou oi, kan luil i vol la, fo gingn lo réflèks. Ah bon ? Sé la ma raté, in. Ouais. La, moin la, lé bon. Voilà. Mé la, lé bon, lé bon. La pa volé. Apré, kosa ou vé ankor ? La, lé bon pou linstan, fo lès zoignon rousi. Koman mèm i di, hein ? Hein ? Koman i di, koman i di, la ? Kan mèm. Kan mèm. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao. Talèr, talèr. Lay, lay, lay. Néna in non, sa ? Bann sheval ? Hein, koman i apèl sa ? Oui, tout bann sheval isi néna in non lalkol. Dakor, sa la, sé, sa la. Lo gran i apèl Jack 31, néna in pé i apèl Jack. Lot i apèl whisky, néna in pé i apèl vin blan. Mé ou koné, néna in sheval kinté i apèl Jack. Hein ? In sheval tiercé i apèl Jack. I apèl Jack ? Ah oui. Ah ouais, ouais. Sa, mé nou, sé Jack 31, par égzanp. Prèsk parèy. Ouais. Nou mèt 31, gagnan, gagnan, gagnan. Mé la, ah oui, zordi, li miz la team, la. Li miz la team, mèt gagnan. Ah oui, parske tou lé zour, sa mèm son pastan. Ah, li zoué sheval. Ah oui, sa mèm. É li gingn tanzantan ? Ah, li gingn, li. Hein. Bin. Li gingn koué, di pa ou, mé li gingn. Li gingn, li. Li gingn koué, di pa ou, mé li gingn. É défoi, li gingn pou rozoué. Voilà, ah oui, ah oui. Li pé sa mèm. Lo but du jeu, sé sa. Hein ? Gagné épi rozoué in ti pé, sé in ti loizir. Hein, é lo pli gro gin k'ou la u, sé koi ? Bin, mon pli gro gin, mi pran joker, sinon sa nora tout domoun dovan la port, la, nou, amoin. Non, bin, tiens, nou, koi, nou pa bezoin alé vérifié lo kont. Bin, lé, koman dir sa, sé dé gin pou rozoué. Ah, hein. É pa gro gin pou dir, oh, sa an métropol pou rékipéré. Ah. Sé dé gin pou rozoué dési. Pou alé an Frans, pou rékipéré, fo avoir gagné konbien, hein ? Bin, dan lé 100 000 é kèlk omoin, 100 000, par égzanp. La, i donn aou in biyé pou alé an Frans. Si ou vé alé, sinon sa ou rékipèr lé gin isi. Ah bon, dakor, alor. Ah oui. Ok. É ou zoué dopi tro lontan, ou ? Bin, ah oui, bokou. É poukoi ou zoué konmsa, in pasion, in ti loizir, in ti pastan osi. Ouais. É èske lo fé de zoué konmsa toultan, la fine ariv parèy in drog, sétadir ou gingn pi anpèsh aou ? Égzaktoman konmsa. Mé parèy. Mé konm in drog, ah oui. Ouais. Mé apré, sé ou, i fo zéré. Hein, hein. Non, mé an fin de kont, hein, konm sé lo prézidan de lasosiasion Kévégène, li na in ta la moné, ouais. Hein ? Li na tèlman, li koné pa kosa fo fé. Tanzantan, mi di, donn amoin in pé, mé li donn pa. Ah, di amoin, bin, voilà, li préfèr itiliz dan lo zé, hein. Eh, laba, banna néna in niméro vèr, la, pou lé zan i zoué tro, la, na labi osi. Voilà, voilà. I èksplik osi koman fo arété. Ou la déza apélé ? Ah, non, non, non. Ou va pa vni dir. Sé li, li apèl lo vèr. Mé dèrnié foi, dan in niméro vèr, mé li la tronpé, li apèl niméro, sé pa la Suisse, sé pa koi. Mé sé pa in niméro. Niméro roz, pétèt, non ? Ah, é lé vré ke néna dé zan, lé vréman drogé de se zé-la. Ouais, ouais, sé in zé. I zoué sa tou lé zour, i zoué dé gro som é tou. Du lundi au dimanche, oui. Ah bon ? Ah, dé pèrsone, oui. Ouais. Apré, shakinn na son manièr de zoué. Ouais, ouais. Ou konpran ? Shakinn na son moiyin, son manièr de zoué, son kapital de zoué. Eh, nou, ti kolon, ti biyé. É lo zé, sé konm lalkol, sa, sé a zoué avèk modérasion. Voilà, égzaktoman konmsa. Touzour ? Voilà. Touzour la, hein. Fo zoué touzour avèk modérasion, hein. Bien sûr. Mé bon, alor, ok. Pa fasil. Mé bon. Eh, kosa ou fé ou la avèk tomat la ? Mi ash tomat pou Lénaïs. Ah bin, ou pé pa isi rès pa la min kroizé, fo bien i fé in afèr. Bin oui. É sa, sé pou fé koi, sa ? Sa, sé pou Lénaïs, sé pou son sosis aux olives. Sosis aux olives. Mèt sa, sé bon, la. Hein, gardé. Koman ou fé la ? Ou plis pomdetèr oubien ou éplis pomdetèr ? Mi plis pomdetèr. Plis pomdetèr. Ah. Mé la po i sort bien. Ah oui, lé bien kui. É la po i sort pa bien ? Non. Non, normalman, kan li lé bouyi konmsa, si lé bien kui, bien kui. Oui. É aou, plis de zèf. Voilà. Voilà. La plis de zèf. Plis de zèf. Bin, sa in kozman kouyon, sa, défoi, in moun i di plis de zèf, la, mon Dié, vo mié. Ah, li fé in ti pé vilin, sa. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Hein ? La fé in ti pé fransé, na plis de zèf. On va éplucher les œufs, hein ? On va éplucher les œufs, Jojo. Oh, bien. Sèl-la, la tèt i tourn in ti pé, mé li pou éséy rod in moiyin. Koman i fé lo tin ? Koman i fé lo tin, koman ? Pou mèt dan kari. Mé sé pa li ki fé lo kari. Non. É la, sé pa li ki fé lo kari. Eh, Dani, la fé, non. Alé shanté. Voilà. Eh, konmsa, lontan té di. Alé shanté, ta fé mié, non ? Bah oui. La, li donn in èksplikasion koman i fé pou mèt lo tin dan lo kari. Li di, ah, ouais. Alor, la di, sé kari la, sé li ki fé. Bah, la, li kri amoin, té, koman i fé lo tin ? Bin, lo tin, koman i fé ? Eh, dabitid, la, li néna in ti boit. Dabitid, la, sé in ti boit koman, lo tin lé pri, ou trouv vèr dedan. É la, zordi, lo tin lé fré, lé natirèl. Ah, voilà. Ah, li èm pa ke lé natirèl, li. Ah bon. É ou koné koman i apèl laksion d'enlever les feuilles de thym sur la branche ? Té pa koné sa, moin. Égrener les thym. Eh, Dani, pas sou dolo. Égrèn, Dani. Pétèt tourn in ti pé, ouais, non ? Son tèt i tourn in ti pé, fatigé. Bon, alor. Bon zélèv, bon zélèv, koman i di, hein ? Kosa néna foul tèr la ? Ah, non, nou antour dé zèf. Zot i antour dé zèf ? Oui. É pa kèl moun pou dir. Tu veux éplucher ? Allez, viens. Nou antour dé zèf. Toi aussi, tu épluches les œufs ? Oui, oui. Lé sho ? Ouais. Sa pli vit, plis na la min, plis sa va. Ah oui, oui. Travay d'ékip, sa. Ah, travay d'ékip. Travay d'ékip. Voilà. Par kont, ben, in ti kou d'marmit, pa pou brilé, bon. Mé sa i lé, zoignon pou pa kui tout. Ankor, gard in ti kou lo marmit. Sa gardé, moin. Gard si marmit la pa pou brilé. Sa va, ya. Oh, fo bonpé lay, sa va. Non, mé pa tro lay, pa bonpé lay. Ah, dakor, alor. Zoignon i bril in pé, mé fé éksprè, sa. Ah oui. Ouais, gingn in pé lo gou. Ouais, fé kroutayé in pé. An fèt, la, zordi, èl lé vni pou aprann a fé kui manzé. Li la pa ni fé kui manzé, li la ni aprann. Son mari Mé la, tout demoun i gard anou la, i di konmsa, zot, zot la aprann fé kui manzé avèk in moun, li lé aprann osi fé kui manzé. Omoin, lo bann moun i gingn pa fé kui, i aprann an mèm tan ke moin. Ah, dakor. Voilà. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Erèzman, bonom la lé la. Si bonom la pa la, koman i fé la ? Mé li rès. Lé bon, lé bon, vien, vien la. Li di, mé li rès, mé sé ke li koné pa, hein. Ah, mé tomat, sé lo bonom i désid. Tomat avèk lo tin dedan, hein. Lo tin ke li égréné dan la tomat, hein. Ben, sa mé bon, la pran lo tan pou konèt koman i égrèn lo tin dan la tomat, hein. Mé li pran lo tan, mé fo bien arivé in zour, hein. Mèt safran ladan ? Ah, non. Non. Mé la, kan la marié dèrnièrman la, ou fé sa konmsa avan marié, fo aprann fé kui manzé. Ah, moin, ma aprann amoin rien. Dakor. Dèfoi, ou aprann dot shoz, mé ou pa gardé. Bon, moin, di amoin koman la, alé viv. Fé sak na pou fé. Ma fé sak na pou fé. Mé par kont, ou la pas a koté de la kuizine. Non, ma la aprann fé kui d'ri. Ah bon ? Ah oui. Ah, ben, bien sa, ou voi la, d'ri ke frit de zèf la. Ouais. Moin, sé lo niméro 1 ladan. Top Chef, vien pa koté moin pou zèf. Frit zèf, non. Dakor. É i ariv ke li fé kui d'ri, li mèt pa dolo dedan, hein. Ah, oui, son mari, défoi, i apèl amoin, hein. Ouais. Madam i fé kui d'ri, i mèt pa dolo dedan. Bah oui, ah ouais, mé lo ri griyé, i égzis osi, hein. Voilà. Bah oui. Sa, Anaïs, hein. É sé dopi se zour mèm, li la, voilà, dopi se zour, li lé kuizinié, koi. Jean-Claude, koman i fé pou bès lo fé asou ? Lo bouton, sa i lé, lo bouton. Bon, ou trap lo marmit, ou ral si lo koté, omoin konmsa i bès lo fé. Alé, ben, Adam, mèt in ti pé lo tin. Ankor in ti pé lo tin, alor ? Bah. Non, avèk la, va mèt tout, la, fé sanblan mèt. Ah bon. É la, la, i mèt poudré. Dan lo min, la. Sa, sé sekré d'Annie, sa. Ah, sa, sé bann zépis sekrèt, la, hein. Mé sa va mèt in ti pé dedan osi, voilà. Oui, sa osi, mèt in ti pé dedan. É ben voilà, Dany, sa sé la kuizine dékouvèrt. Ah ben, zistoman. Kuizine dékouvèrt, hein. Ah, moin, mi apèl sa kuizine dèrnièr minit. Kuizine dèrnièr minit, hein. Apré, la mèm dèrnièr minit, ou va voir. Ah, ou vé lo bon, lé zoliv. Bah. Zoliv vèrt. Alé. Dénoyoté. Dénoyoté. Oui, ou pé mèt lo ji osi avèk, mé gingn lo gou. Ah, ou mèt lo ji osi avèk, alor, hein. Ouais. Voilà. Sa, la, la pa bien, la razout in ti pé dolo dedan. Ouais. É la, sa mi tourn ali, apré mi kouv ali, mi mèt ali si fé, lo tan sèk in ti pé, gingn bien lo gou mélanzé. Apré, lé bon dan 5 minit, 5-10 minit, li lé pré. Apré, si nou gingn pa manzé. Donk la, pou lé zèf mimoza, ou koup ali an dé konmsa. Voilà, ou rékipèr lo zone. Ou rékipèr lo zone. Ah ouais. Hein ? Ah, ou koup dan lo sans de la longèr, alor, hein ? Voilà. Konmsa, apré, pou rékipèr lo zone, ou apiy in ti pé dési, sa va, oui. Voilà, konmsa, i anlèv zis, é nou repran lo blan apré pou ranplir. Pou ranplir, hein. Voilà. Fransman, ma zamé koni koman té fé zèf mimoza, hein. Ah bon ? Ben. Ma la éséy aprann koman té gingn. Lontan, kan té sa fé fèstin la, té donn aou salad masédoine, janbon roulé, apré té mèt zèf mimoza. Ah, dakor. Parske mariaz, sa, non ? Mariaz, kominion, batèm, tout. Ah bon ? Ah, nou, kan té fé la kaz, nou té prépar touzour sa. Ah oui. Ah oui. Madame Lachaise. Qu'est-ce que tu fais ? Un reportage sur les chaises. Les chaises ? Oui. Pourquoi les chaises ? Explique-moi. C'est le seul truc que j'ai trouvé. Un reportage sur les chaises ? Oui. Mais les chaises, ça ? Oui, ça. Et ça veut dire quoi ? Je suis chaise nicologue. J'examine les chaises. J'ai eu mon diplôme à Harvard et du coup, je vois de quelle date elle y est. Ça, elle date de... 2012. Ah bon ? Oui. Ben, d'accord, alors. Tu es donc quoi ? Chaise nicologue. Hein ? Chaise nicologue. Chaise nicologue ? Oui. Ah bon ? Oui. Ben, d'accord, alors, ok. I fo in mikro pou èt shèz gynékolog ? Oui. Bon. Bon, la, mi voi la brèz la fine désann in pé, in. Ouais. Donk la, nou blok lo zigo é nou mèt dési. É apré, nou sava. Voilà. Nou lès alé. Ouais. Ah, dan in instan, lé pri. Ou voi koman lé rouz, in ? Ou alé laba. In, in. La, apré, dan in instan, ou voi. Ah ouais, é lo fé la, lé sifizan pou kui ali la, alor, in ? Oui. In ti brèd osi. Bin la, ou lé in pé amérikin zordi la, in ? Ah, bann Amérikin i èm sa, in ? Ah, bin, moin, ou koné. In pé, mi suiv in pé mon stil, koman mon kuizine banna, moin. In. Bon. Bin, apré, bon. Mé bon. Ouais, pa pou otan, pa gou, fo moin plis ke sa, in. In. Mi èm bien la bone kuizine. Ah. Ah, non, ah, ah. Bin, moin osi, in, bin, ah, gout in ti pé tout, i paré ke la kuizine, sé lo promié plézir de lom. Bin, zistoman, parske mi vé dir, kan ou sava in ti pé partou, dan tout lé péi, tout lé zil, tousa, ouais, fo oblizé gout in ti pé de tout. Bin oui, oblizé. Kan ou sava shé in moun, sa fé odité, bin, koman i fé sa, moin la zamé gout sa, gout si, bin, ouais, nou éséy, nou gout, si nou yèm, nou yèm, si yèm pa, apré, voilà. Voilà. É lé rar ke nou yèm pa, parske sé kékshoz nou la zamé manzé, ouais. Ah. Donk, nou éséy touzour, in. La. É nou lès ali. Mayonèz é jaune d'œuf, in ? Voilà. La, sé ke mayonèz plis jaune d'œuf, la, in ? Avèk in ti pé de sèl dedan. In ti pé de sèl osi dedan, in ? Voilà. Dan lé zèf mimoza. Voilà. Ah, mèm, mèm. Pèrsi, in ? Ti pé pèrsi. Pèrsi, in ? Ah oui. Lo shien i kri, pa pran ta kanay, sa ? Lo shien i kri, la. Anaïs, ah ouais ? É koman sa se fé ke défoi lé in ti pé granilé konmsa ? Li sa ni granilé oubien sa rès in pé paté konmsa ? Non. Paté. Paté, in ? Oui, pa granilé. Mé néna in pé d'moun i fé lé granilé, sé parske zot i fé sa avèk in ti mashine la pou bat lé zèf. Ouais, pétèt. Oui, voilà. In ? Parske néna, bin, tout moun néna son fason pou fé. Ah, bin oui. Ah, moin, mi préfèr ékrazé é razout la mayonèz. Ouais, ouais. Voilà, ouais. Dakor ? Alé dékoup pomdetèr. Gladys, fé atansion, in, Anaïs lé avèk ou la, in. In ? Li vien aprann la, in. Apré, domin, li va fé in kou, bin, konmsa, nou va mont ali. In. É bon, nou va donn ali dé kou. Mé plato, in ti pé la, non ? É donk la, ansuit, ou pran lo blan d'œuf. É ansuit, ou mèt in ti pé de sèt mikstir de jaune, mayonèz, pèrsi é de sèl dedan, in ? Oui. É bin, pa plis ke sa, in. Avèk in ti kuiyèr, lé pli pratik osi. Ah oui, bin oui, mé moin, la fourshèt. Non, mi vé pa tro sali, in. Mi ash avèk la fourshèt. Avèk la fourshèt, alor, ah bon. Mé lé osi sinp, in. Ouais, ouais. Ouais. Bin voilà. Mintnan, nou koné koman i fé dé zèf mimoza. Voilà. Bin voilà, si pa di amenn in kuiyèr pou. Mi voulé pa tro sali, in, mé ma rékipèr kan mèm, mèrsi. Bin, isi, i pran dolo dan lo fon la rivièr laba pou nétoiy la vésèl apré, donk i gaspiy pa tro dolo. Ah bon ? Bin, i pran dolo la rivièr, parske néna la rivièr isi. Bin, lontan té fé konmsa mèm, non ? Ah oui, bin, nou fé konmsa mèm. Ah bin, non, pèrd pa tradision. Bin voilà. Bin. La, sort in ti kou ? Ah. Ouais. In ti pé lot koté, koman fine arivé, in. Ah. Ouais, koman lé zoli, in ? Ouais, ouais. É de tout fason, in zigo d'agno, pa bezoin èt trè, trè, trè bien kui, parske sinon, lé tro dir. Bin voilà, sa i manz in pé sényan, sa. Pé sényan. Bin, é apré, la, nou yèm pa sényan, ouais. Bin, ah, nou yèm bien, la fé, nou, bien. Ah, nou yèm bien kui, moin. Ou yèm bien kui, ou, alé ? Bin, yèm sényan. Ah, ouais. Donk la, sa fé in koté sényan, in koté bien kui. Bin voilà. Parske moin osi, koté sényan la, pa tro mon afèr, sa, in. Ouais. Sa mèm lo méyèr. Sa, oui, kan o Moyen Âge mèm, sa. Ah, ba oui, ba. Sa, amoin, domin, ah, imazine domin matin la, pi, mi sé pa moin, i pèt in gèp, pi rien pou manzé. Ouais. Mé la, shoval la, non, mé la shoval, oui, imazine ou trouv in, mi sé pa moin, in volay oubien in kabri, in afèr koman. Oblizé, ah, sa i manz kri, si la pi d'fé, la pi lo tan fé kui in afèr. Bien kamarad isi, non ? Bin, kri, non ? Ouais. Si ou na dé troi lasézonman, in trik koman. Ouais. Kamarad, mi manz pa, moin, solman. Mé na pi rien, Dani, na pi rien. Na pi rien, manz kamarad. Li la bien di, si na pi rien, kosa ou fé ? Ah, dakor. Lé la, isi. Ah, non, non, sé la sorti dernièrman, voilà. Mi vé dir aou. Ah, sé in morso ankor, in kozman kouyon, sa, non ? Sé non, ditou, sa shanson la. Ou na bonpé morso kozman kouyon, ouais. Non, na rienk inn pou linstan. Ah, na rienk inn pou linstan ? Pou linstan, bin. Ah. Dan lo fitir, pétèt, in ot apèl Bonom Rékin. Bonom rekin. Mi dira pa tout la, sé ou konpran. Non, mé parske mi koné fanm rekin, mé bonom rekin, mi koné pa. Néna osi, in ? Néna osi bonom rekin. Ou pa antann dir, pa sé lo mèt pou batay pou rod rekin dan lo, in, isi la tèr. Néna bonom rekin. Ah bon, é bonom rekin, i manz koi sa, zénéralman ? Té, mé parèy mèm, i manz demoun. In ? Ah oui. I manz fanm lézot ? Pou dir sa koman ? Ah bon ? Eh, Dani. Dani. Eh, non, mé non, mé sa va, moin, mi koz pa. Mi sa va, moin. Non, ou manager. Ah, li manager, donk sé pou sa k'i fo li koz, in. Non, mé ou pé pa koz sur bonom rekin. Non, bin, mi pé pa, mé li oblizé, li sé mon bonom, li oblizé soutien amoin, la fé la tout bonom atèr, li la. Ah bon ? La, li soutien pi bonom, li la. Bonom rekin. Bin. Eh bin, di donk. Ousa i tir sa ? Té, a fors voir bann bonom otour de nou, an fin de kont la, bin, ou konstat ke na pa rienk fanm lé rekin, na bonom lé ankor pli rekin ankor. Ah bon ? Ah oui. In. Eh, konm ou di an bon fransé, ousa i tir lé foud si ou la, non ? Poukoi ? Mé mi di non, parske souvan dan bann shanson la, ou antann bann bonom i trèt de fanm sesi, fanm sela. Ouais. Fanm i koz pa, i di pa rien. Ouais. Mé kan mi sort mon son, si èl i antann, èl i rouvèy. Donk la, mi gingn pa di rien, alor. Donk, Dani gingn pa di rien. Si, gingn di amoin sak ou la di, sak ou di toultan. É kosa li di toultan ? In, je t'aime, bébé. Ah bon, alor. Préparasion bonbon banane. Bonbon banane ? Koman ou shant sa, ou ? Ah bon ? Bonbon banane, sa lé bon. Titi i shant sa, non ? Oui. Bonbon banane, sa lé bon. Ba oui. É la, bonbon banane, in ? Bin, i fo dé banane bien mir. Ah oui. In ? Kan lé bien mir, lé méyèr pou lo gou. In ? Oui. É pou ékrazé osi, sé myé, parske apré sa i ékraz ali la, in ? Oui. Donk, nou voi k'ou na de la farine osi sur le koté, in, ah oui, sa farine. Ki di bonbon banane, di bonbon farine. In. Bonbon farine, bonbon banane. Ah bon. Ti langaz kréol lontan, sa. Alor, épi apré, ou na de la levure chimique, épi apré, sé koi lo ti paké blan ? Sik vaniyé. Sik vaniyé, in ? Sik vaniyé. Oui. Sik vaniyé, in ? Dakor. Apré, ou na lo sik, lo sik normal. Sik normal osi. Voilà. É bonbon banane, sé in afèr ke i fé kan i fé sérémoni malgash. Ah oui, on utilise ça aussi dans les cérémonies. Dans les cérémonies. On utilise aussi, ben, pour manger. Hein, hein ? Oui. Dakor, désèr alor, hein ? Voilà, konm in désèr, oui, konm in désèr. Voilà. Bonbon banane, di bonbon farine. Alé, bon, bin, mi lès azot kontinié, ok, regard bien, hein. Ok, big up. Koman sa, ou big up ? Ah oui, big up. Big up à toutes les personnes qui connaissent bonbon banane. Sa koné pa bonbon banane, koné pa bonbon farine. Ah. Big up. On aurait qu'à faire une petite pub pour ça, ouais. Oh, sa, sa. Ah, oula. Ah, big up. Ah, moin, de mon koté, mi rouv bien. Dani, ou koup ali in ti pé, la, alor. Ba, ou koup ali in ti pé. Mé Dani, ou lé bon pou alé fé bann zémision dan bann film amérikin, la, ou, hein ? Ah. Hein, le chef des grilles, tout sa, la, hein ? Ah, bin, mi èm sa. I paré ke tout lé Amérikin lé dé spésialis de la griyad. Lé vré, sa ? Ah, ba oui. Banna i fé ke sa. Tou lé dimansh, sé zourné griyad. Ah, ba. Soiré griyad. Ba, moin, mi èm sa, ouais. Hein. Mi èm bien griyé, mé, mi vé dir, konm mi lé invité, mi lé invité, hein, mi vé dir, bon. Apré, mi èm bien osi èt invité, é manzé. Ouais. Fo gout in ti pé a tou, konm i di. Hein. É kan sé moin i fé, la, bin, fo k'ou sort la, ou di amoin, té, Dani, bin, koi, sa fé, té bon. Ah, té ékselan. Hein. Ba. Pou demoun la zamé manz lagno, ah. Ah, touzour di, zot i èm pa lagno, tout sa la. Ouais. Sa i dépan la pèrsone i fé kui. Ah bon ? Ou konpran ? Néna i fé kui d'in fason, néna i fé kui d'ot fason. Apré, i dépan lasézonman. Ah, moin osi, mi té manz pa. Sé lasézonman linportan ? Lasézonman linportan parske par rapor lo gou, par rapor a tou, tu vois. Ouais, ouais. Donk apré, mi di aou ke sa, sé lo pli inportan parske pa tout demoun i asézone parèy, pa tout demoun i prépar parèy. Hein. Préparasion lé pa parèy, ouais. Sé pou sa, mi di aou, apré, sété, donk, na moun i di aou, zot i manz pa lagno parske lo gou lé sovaz, lo gou lé si, lo gou lé sa. Ouais. Mé amoin, konm mi prépar mon fason, hein, moin osi, mi té manz pa. Mé konm la, sé moin i fé kui, sé moin i manz. Hein. É pou sèt i manz pa lagno, banna, kan i ariv, i di amoin, té, Dani, bin, si ou fé lagno, vien. Ah, nou vien, nou. Oubli pa nou. Bin, mi fé in big up, par kont, tout la fami, tout lé zami, mé dansèz, sirtou a la fami Brick, hein, Olivier, tout la fami, tout sa. Épi osi, donk, lé zami de Saint-Louis, Saint-Pierre, in ti pé partou dan lil, tout sak i koné amoin, mi fé azot in réèl big up, lé gars, hein. Mé bon, alor, in réèl big up. Voilà. Ah, lé for, sa fé la. Ah oui. Alor, kosa ou sa manzé ? Bin, la di, i fo manz lantré dabor. Lantré i komans par le salad de piémon... Montèz. Montèz. Piémonté. Piémontèz. Oui. Piémontèz. Oui. Hein, épi avèk lé zèf mimoza. Mi pran avèk la min ? Sé bon ? Ah oui. Mi pé ? Lé bon, mi pé pran avèk la min konmsa. Voilà, sa sé donk l'antré. L'antré. Apré, i fo pran le pla de rézistans apré. Ah, dakor. Lé bon ? I mélanz pa lé dé avèk, alor ? Ah, i mélanz pa. Ah bon ? Non, i mélanz pa. D'abitid, nou koné, i èm bien mélanzé. Ah, la, non, non. La, non. Ah, zordi, non. Moin pa tro fin, zordi. Ou lé pa tro fin ? Non. Ah. Dopi talèr la, atann manzé, grignoté, tousa. Bon, donk, bin, bon apéti aou, mé bon, mé mèrsi bien, hein. Bin. Ah, ou mélanz, mélanz tout. Ah, moin, ma mèt zigo d'agno, le sosis, le pomdetèr, tout, tout le masalé, tout, nou manz tout avèk. Ok. Ah, nou mèm, sa mèm manzé kréol. Alé. La, zot i lé a l'antré, alor, hein ? Oui. Komans par l'antré. Ah oui, ah oui. Apré, pla de rézistans, hein. Nou lé a l'antré. Té, nou la bien di zordi, sé vréman, nou lé shé, konmsi nou té lot koté la mèr laba, hein ? Bin, la tab lé bien fléri, lé bien garni, lé bien dékoré. Ah, hein ? Sé nou sa, kan lé bon, lé bon. Kan lé bon, lé bon. Hein ? Bon, bin, nou kontinié, alor, pou nou rovien in instan pou le pla de rézistans. Bin, lé bon, bin, moin, ma atak dirèk, moin, inkièt pa. Ou atak dirèk, ou ? Ah, i avé fin, i avé fin. Konmsa. Mé bin, sa dan le sans kontrèr, moin. Hein. Bin, laba pou dizéré, isi pou, waouh, ranpli, laba pou dizéré. Bin, lé bon, alor. Bon, bin, in instan, alor. Lé bon, alor, bon apéti azot. Koman ou trouv le ti kari ? Ah, bon. Hein ? Ah, trè bon. Trè bon. Bin, le sèl trik ma pa pri, sé, ma la pran le ti sosis gonflé a l'oksizèn, dézidraté, avèk le ti masalé légim pou demoun lé an karèm, san fé ésprè. Oui. É apré, in ti pé de ri avèk in ti pé de vèr dési, ou koné, bann ti trik i mèt dési pou fé zoli, pou dékoré la, hein. Oui. É apré, i di fé bonpé le gou la, hein. Oui. Konm néna bonpé demoun i gingn fé la, hein. Oui. Ouais, i mèt dési, ou bien pou gingn le gou la, hein. Oui, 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 apré, néna in pé i di konmsa, bin, li lé konm pèrsi osi, li lé la, li lé pou donn le gou, hein. Oui. Bin oui, bin, i donn le gou le ri. Donk, le sèl ti trik ma pa pri, sé lagno. Lagno, parske mi néna in ti problèm avèk lagno, ou konpran ? Bin, ouais, ouais. Mé nou dé lagno la, nou, sé pa in gran zistoir d'amour, hein. Ah. Non, pa tro, pa tro, pa, ah, in ti pé, tanzantan, bin, i ariv, tanzantan, bin, hein. Bon, bin, si ou lé fashé avèk lagno, pa grav, alor. Bin, mé an tou ka, le rès lé trè bon. Ok. Voilà, hein, trè, trè bon, hein. Ok. Koman ou trouv le ti repa ? Bin, nou la bien manzé. Nou la bien manzé ? Oui. É ou komans, ou fini la ? Ou komans mèm. Ou komans ? Oui. Ou fini avèk l'antré ? Voilà. Non, mé la pri l'antré dabor. Ah. É la, mi fini avèk le repa sho, konm i di banna. Ah, ouais. Repa prinsipal. Oui. Mé sèlman, konm di Jean-Claude, lagno, sé pa tro mon kamarad non pli. Ah, osi parèy, sa, mon kamarad, sa. Fashé avèk lagno zordi. Ah oui, fashé. Fashé, fashé, fashé. Aparaman, fashé pou toultan. Ah, ou lé avi. Ah oui. Ah, dakor. Mé sinon, tout lé bon. Lé bon. Alor, koman ou la trouv le kari ? Trè, trè bon. Ah. An fin de kont, konm la di Didier osi, hein, ma la mix tout, ma mèt tout dedan. Ah, ou la mix. Sé bon, ri, lo salad, ah, Didier mix. Ah oui. Ou la vi ? Oui, oui. Li mix tout. Sé in mixaz. Apré, lagno, mi manz an dèrnié. Lagno an dèrnié. Ah, an dèrnié. Dakor. Dani, mi manz pa. Ou la fine di konmsa, ou manz tout. Ah, ou manz tout, bin, ou pa, ah, ma tout mélanzé. Ok. Eh, mèm pa asé lagno pou moin. Eh, bon, nou lé a kat, hein, non, mé aou, amoin. Erèzman, banna i manz pa. Naïs, lé Naïs, sé Gladys, sa, nou kat, hein. Erèzman, banna lé fashé avèk lagno. Eh, na plis pou nou. Ah oui. Mi fini avèk madam la, a koté. Koman ou la trouv le ti kari ? Lété trè bon. Oui. É promié foi. Sosis o zoliv, lé bon, hein ? Oui, lé bien bon. Ma fine manz poulé, mé la, ma manz sosis. Ou lèv le gou le sosis, hein ? Ah oui. Hein ? Ou koné pa si sé Lénaïs la trouv sa ou si sé Dani, mé an tou ka, lé bien pansé. Lé bien pansé. Lé bien. Ouais. Lénaïs, mèrsi bokou. Nou remèrsi aou. Mé de la vi, mon sosis la gonflé, hein. Bin oui, sosis la gonflé, mé lé bien bon. La ramoli, hein. Voilà. Ok. Bon, bin, nou di nou retrouv à la prochaine. Allez, bye bye, bon appétit. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.